Umundi ndatu imanisia yulua Avalaamu ni mundu museo. Umanisia wa umundi unanzumbuye mnongi wete nundu wenda kualiola kwingi kusu ekikumweke songoni mwai muno kikamba ndi museo oza kwenda ndeto sia ukukwatania nisi umbaya na zaidi ya hayo ni nostalanzia itakodeta kuozo nando na yu njisi undungwika kira isi muno kwasya undu wambe undu wakeli undu wakatatu na mozaba nyasu ni maseo lakini unasio kakangu sukulu na wibingu wa medho unathi YouTube na wibingu wa medho unambrosi bana na kumanda mabuku na medho mako makibingu anziasi kibagotanyo yu winengwa muiyo munene ni undu wandu ukamaelezea kindu kila waswania chao ngoni na yu utawanya uwi musio ulatotolota mutabanda nasia kuyanza nondo ni wani free ngisi ni chao kwa kingwa toka za kuja ndo nimedukisie nimenako kabani ile notabanyosu andu mambi okoma na maivitu kwa nike ndo kisio nondo ni bade ni nene ninambi oswanya utabanyao ni bando supermarket Naivas kelana no one no wa na you no let your buy kwa lando makashia nikenda sindo sia kwa nini ngane kuina ina ndo ingi na yu kashia ulawe ba uteko ko ni kwa aume pena akaili metina wa mundu ono savewa na yu twindia ba au mwalimu mwe kaini ilipata nikabe hii sukulu dhina trip siana sia primary ndo tisia secondary na ni muno ntama class 8 kana 7 mwalimu okanila siana na aidho njambe wala kaili na njona toheli alangi makusula nyokula mehi na mali kwa na mewa mati asu alame kwa ni mwalimu ibe tisu ilizatiwa imakuno wete isa kulendi kila kende ni chao na isa kita kuiwa ndoni siadho kana soka itina wao wakwa na yu nambi oswania undo wina ndo aingi meki vadokanyo ona kwa nina ugo no mundini tuwona ndini wa mundo weta wa Avalaamu natuikulia ndikindo kini chao na ngaide lo tutethia na tuivothe sitwani za Yesu Kristo Yehova ndethie nikenda nibiki andu mako ndethie nundu muyo nuwe unengete na nikwenda kunene nikena andu mako methewe na kuima pamwe nakwa na yundumie kwendani kwako na witae wa musumbe munene kondo wa usio pandeto siako na kwa umwe ingai ezo senguma na ndaye ya basi tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo amen. Thank you. Tunena yulu Avalaamu particularly nundu kuhusu Abrahamu na andueli alameta wa major characters ndini wa dhayo wake nundu andua na anduma mamusi mundu wambe eta waloto na mundu wakeli eta waleveka otondo na mutabia ono tabanya wambe wa watu moka da part 2 loto na Avalaamu na Sala muka wake tuimwe na nundu wa relationship yo Abraham and Lot kana Abraham and Sarah nibo likila andu wange katikati na nitukwa na Abrahamu mkalile wake undu uilie na nimu kwitikilana nakwa nimwikalile usanye hanu nitutumia amandiko manga for the next 20 minutes tuidenge amandiko ni manga vingwa Biblia ya kwela Simone vingwa Biblia ya kwela kuokone na yutu the one by one nikenda tuone undu Yehova unokwenda tuimanisie. Praise the Lord. Amen. Na mimi nitaanza hapo na ngewaya mbe Avalaamu na Loto. Maandiko manga hii chapter 11 tuambiana mahusiano matela verse 27 indi verse 29 maandiko manga hii madhasi ati Avalaamu na Naoli ana anake matela na be ongewita wa alani wawe twaba uyulo nondo mai anake atatu. In fact verse 27 na indi anio mahusiano matela Avalaamu, Naoli na alani. Praise the Lord. Na maandiko mangi masia na alani asia Loto
na alani ni wakwiye ndi la wasiaiwe ndi ya ulo wakalitei ithe waketela ataneka atana kwa verse 29 na Avalaamu na Naoli metwa ya aka sitwa ya mukawa Avalaamu eta wa Salai kana Sara na sitwa ya mukawa Naoli eta wa Milika mwetu wa alani ithe wa Milika na ithe wa Isika. Angala verse 30 na Salai ai ngungu ndaye na chao ndaye na mwana 31 na Tela osa Avalaamu mwana wake na Loto mwana wa Alani mwisukuwe na Salai muka wa mwana wake Avalaamu na madhi nao kuma ulo wakalitei na kulikandhia Kanaani na mavika Harani. Praise the Lord. Na matuku Tela miaka 405 na Tela akuyebo na hindi tuyanda verse 12. Mungu akamwambia Abraham umawe udhi ndilanga kuonya na hindi verse 2 ngakutuikiria ambaye nane ngakuadhima ngakunenebya sitwa yaku na kuwithiwe uadhimo na kwanga maadhima alama kuadhima na olo kuumania ngamuumania na ndini wakuwe nibea yombe ya ndi ikaadhimwa na hiyo ithikisie na hindi Avalaamu athi otondu Yehova wamwiye na Loto athi nao utwele kwambia bo wende Loto aileni hata na Avalaamu no simbo Avalaamu nethea Loto ni masiani wetiwo hu Loto ni mwana wao wake etuona hindi undu wambe wa Abraham kana ena ngo ndanda umuno kondo wa ukwatana na mundu weta wa Loto na hindi kilunguni cha 13 ndikisoma nitukuona Avalaamu na Loto malika hata makitaanisia. Are you there? The Bible says na ke Loto verse 5 ola waenda na siapa mwana Avalaamu aina ndithi asia mbui na malondu na sia ng'ombe na mahema na ndi ndiai itonda kumeania meka laiva mwe nundu thiwo waichao mwingi undu mataa tonda kwekala chao vamwe verse 7 na kwethi waiteta kati wa aithi maindo sia Avalaamu na aithi maindo sia Loto na ebinda thiu mukanani na muvalisi maindo wa yiva na ithikize ndeto sia mundu muima verse 8 na Avalaamu amu ya Loto ningo kwesoba kuikethi weteta kati wakwa naku na kati wa aithi makwa na aithi maku nundu tuichao yanasa ndi iyonde ndimbe waku ningo kwesoba tutanesie wenda kuthingale koko kwa aka ngathi koko ngale koko kwa aume kana wathi ngale koko kwa aume na kwa ngathi koko kwa chao kwa aka amandiko mangi masiana Loto okiliametho ona manzi ngali sionde Yehova tanamba kwa nanga Sotomo na Ngomola ota ola muunda wa Yehova tambe ya Misili uendete nzoale na hindi Loto enuthia uiyi usumuseo wonde wa Yolotani na Loto athi chalo ngali ya umiloni wasua na matani sia ene kwa chao kwa ene na hindi verse 18 kilunguni chu mandiko mangi mazia nikenda matani sevyo Avalaamu athamya yema yake oka ekala pasanga muno mitini ya mialoni mamile ilavi ebiloni na vau ake ya Yehova chao thembeo. So in this relationship Avalaamu nukuyumilia tene mundu mulau kwa mwana weba kwa mwano na ni mundu wine ngo yake ni mbinguku kondo wa Lot saidi ya hayo nundu ni kwethi wa ithoko nundu tukwende akona Avalaamu numenete muno kithoko na nundu numenete muno kithoko anenga Lot uthei wa kunuba inywe mweba kwanda bei uima ula waile mundu musuvie ni the wake ta Avalaamu akosie wikana katiwa na aikala na kuna akwea. Praise the Lord. Ona ni batondeka kwa nundu Avalaamu bwa nitawekwe tie Loto nukatwika kila thao zake lakini babi kabandu nundu wa ithoko amwe tutanisi na Loto ona balaba seo na avosa kwanda bie mundu museo wa ile ikata ele onenga ne bauba seo kana ele obosa bauba seo
engona andu maipinga thi ununu ni aina ni meso kuna mathematics ele kudose ababa sio beneke kwichao kwiteni lakini loto na nithe Avalaamu nithe yose abuba sio na Avalaamu amunenga ndai hai madini na athi kwa saa atwe kwacha nende numu nikenda weze kwethe ateka kwa nitekata nitagala zaidi ya hayo va chapter 14 imani bobandikitwe Avalaamu akitangia loto ndisoma lakini kilunguni chu asumbe 5 walikuja wafalme 5 wakaja wakavamia Sodom na Gomora na lama avamie Sodom na Gomora the Bible says loto na sindu yake sionthe siakuata mutapo na ila uwe kikie the Bible says verse 13 na umwe ulawa wonokie oka atabia Avalaamu mwebelania kana loto niweka hata ni wakwatwa ni watabwa wena sindu yake atwe ku mialoni ya mamile na ende muamoli mwana nyawa esikoli na mwana nyawa aneli naoni megwa nite na Avalaamu yu eka mobilization na dilai Avalaamu wewe kana mwana ithe no tabitwe au nya andu make ala wa mama nitie na lama sewe nyumbani yake andu maana 3 na 18 amati ya andu asuma tabanite andu asuma tabite loto na andu make mandiko mange masia na utuku nya okite nao wena dhuku mimake na makuna na amati ya kubika over ila lingale koko kwa akala ndamasiko verse 16 nake atunga udhiwonde na ingi atunga manae the loto na ingi na udhi wake na kanao na chao nando kango tabie edwa loto ndai soto munangomola Avalaamu ndemba mobilize akamutethie praise the Lord ani ni wana mundu Avalaamu ni mundu wingonze ni mundu compassionate kamba compassionate nene na zaidi ya kuwa compassionate ni mundu self sacrificing ni mundu kasungoma wita altruistic yani ana ngondanga uya kutethia ena kwele akunene wandu wa mwanaithe nikenda amutangie asifiwe Yesu Kristo na zika undusu wonde undu kwenda usubiando inde verse 17 ila Avalaamu asiokie 17 tuko na be mundu weta wa Melkisedeki ula uokie kula kwa Avalaamu na ena Avalaamu mathengeania mesa tisha verse 17 na musumbe wa Sodomu athi kumudhaua itina wakusoka kwake kuma kuwa ketolo la umeli na asumbe alama eva mwenake mwe mwandani weta wasave verse 18 na Melkisedeki musumbe wa Yerusalemu aeteki mutu na mbinu mwoto tuko na mesa ya mwe yambe nake ae mudhembi wa ngai olawe yulo wa onde praise the Lord na athi Avalaamu akimwia ni athi mwe Avalaamu wa ngai olawe yulo wa onde mwene wa ituna jao nandi na hata ewe ngai olawe yulo wa onde na hindi the Bible says na Avalaamu amunenga kilungu cha 10 cha sionde ilawa inasio na hiyo idhukisie musumbe wa Sodomu amwe Abraham nenga ando no kiyose ya udhi by the way please look at me ilikuwa haki kwa Abraham baada ya kuenda vitani na kupora maadui alikuwa na haki ya kuchukua sehemu yake ndokita alikuwa na haki ya kuchukua hii sehemu na ando makitiwa ando mendotiwa lakini tuko na Avalaamu adhika kindofani na musumbe wa Sodomu amwe Avalaamu nengando na okidhosi ya udhi na Avalaamu amwe musumbe wa Sodomu nino kilia kwa Yehova ngai ulawe yuluwa ombe mwene tunambi na kana ndiko sauli kana oli wake atuweta wa mukwa kana kendo na kewa chaku ndukese kwasia nina adhuisi Avalaamu ithukisendi ateo okila anakema kwa maye na kilungu chando chala maindie na kwa aneli esikoli na mamile asuni mose kilungu chao ku au me asuni mose yekindu Avalaamu ndaosa mundu asuo ndema our friends
nimekwende hapa ya kilunguni chiu cha 18. If you are with me, actually kilungu cha 19. Nibonge waya loto ekuthela na mwe anituthi na mwe tuthi and akatata okay, please go with me. Mosmos, tell your neighbor mosmos. Mosmos ni chao ni bata umonde asifio Yesu Kristo kwa nangwa kwa Sodomu na chao kwa nangwa kwa bana ba Sodom na wapi na Gomora. Kilunguni cha 18 kilunguni cha 18 ila Yoba wakulilie ningwananga ningutabya Avalaamu Mundu ngwenda kweka Sodomu na Gomora. Verse 22 kilungu cha 18 mandiko mange masya na alando medyo wakuma bau mathi melekele Sodomu indi Avalaamu no waunje mbe wao kwa Yoba indi tulimwendi na ala Avalaamu wathengea na akulia ukaamina alungalu vamwe na ala dhuku na kuma verse 24 ina 32 Avalaamu ende kwa lando pakedo apena ando 50 pakedo apena ando 45 pakedo apena ando 40 nukwa nanga ndoa isu Yoba dasa kondo ando 40 alungalu ndoa ndimi ananga na mathe yangi nyama bika 32 na keasia amemwia ndakathate nakwa ningunena oipinda lili mwayoka no kwithi wa 10 makone kavo na ke asungia ngi asungia ndika myananga kondu asumeana asu 10. Avalaamu ndethe wa amweso ba Yoba ethe wa Sodomu na Gomora loto ndaiba na wisu bano wake wonde no kondo wa loto ay kondo wao kwa kulia mwenzako olo kwisu bania kwa Yoba no kwa mukulia na kundu moloto mwewe no mbisu bania kwa Yoba na wimwe ona watha mionzungie no mbisu bania kwa na boni ngona sindu itano si Avalaamu kwa mituki ondo wambe Avalaamu ete ene. That's a good word. Praise the Lord. Number 2, Avalaamu ni mundu museo. Is very kind. That is the English word for useo. Ena kwenda kunenga mundu su wake bandu balaba seo na kitani sia nao nake. Number 3, Avalaamu ni self-sacrificing, ni mundu wilea aliya dayu wake ndi nginya akanena ni sia nangai no su mundu wiwia hende nuo utabia Yoba makuli asuonde ni mundu inakwilea kunene much more than that ena kwisubana no mesubania andu wange. He advocates for other people. Praise the Lord. No baidanga ikondo andu meba no mesubania andu mundu kwiki badhokanyo. Na finally nondo wa mukalile wake na mundu wetawa Melikisedeki ituko na Avalaamu ai mundu andaiya mundu ni wa mninge kilungu cha chao cha 10. Asifiwe Yesu Kristo. Ona tuina vikavando ndo mina number 1. No number 2, look at me. Tukataya na tukatana tukai na tukimukadha inatono dela weto wanake mubono chatene tene onate ito amina loto ndo manna mondo amwe Avalaamu. Fortunately mondo maingi Avalaamu no museo teka nundu no tume wanaini loto ndo useo wao useo wake we watu me wanando nundu useo wako ukanenga ndo options na wimwia nubaki lo wenda wina wikwacho nuko onenga ndaiya lakini ila kwika hata ukonenga ndaiya. Praise the Lord. Mwinawa nubaka ti watu siloto utwili weosama osa isu ni ngosa yenyo osa ilo ni ngosa ya yulu na wetele mwina ulawa asome disie ulawa mwike nesa au nenge balawa seota mubea adilose habo na wewitiwa hapo mu tabia mwenzako aba wae kwa upole sana mutavye tukakie na wemwe amweke. Praise the Lord. Avalaamu na Sara no kwa Avalaamu meleni hata
Sara no kwa Avalaamu meile ni hata nemoka edwa muka ni Sara kila kiutuma kilunguni cha 12 verse 10 ila maendia kundokweta wa Misri Avalaamu ayathukia mukaita undusu ne mwasomia undusu kilungu cha 12 ndisu ya ina yua chapter 12 verse 10 ndisu ya ina yua na Avalaamu ade ya Misri ekale uweni kwa nundu yua ya ina nendeba na kweli wale lawa denge ye kulika Misri amu ya Salai muka wake idhukisie na yu indi maindia nene sewe mundu muka mwanake muno sema amen kwa kusiwa ingonji zili hata na kukedhu wadhila Misri maka kuona maka Asia uni muka wake na maka mbuwa indiwe maka kweka wichao idhayo ningu kwesuba my dear friends I'm with you my feet I'm with you my dear hamwe edhanu mbelete Asia wimwetu waya nikana kwithiwe kusio kwakwa kwondo waku na chucha kwa kekaledhayo kwondo waku and surely enough na kwethu wa Avalaamu avika Misri mwana muka wake kanani mwanake muno na nene mabalao alama mbe osumbini mamuka Mundu muka kwa Avalaamu tuwaindi na Avalaamu amosa nenoti yoenge wale ambe kilunguni cha 20 undusu nunekitie ti kwa Avalaamu yu kuongeweka wa Abimeleki na ti Misri yu ne bandu beta wangelali kana mabinda nde Avalaamu kukia ando kumakia njise kende kikio kanani wia lakini nundo wa uwia number 2 tuko na Avalaamu ndenda confrontation ndenda kunenanando kile kibeti chakwa tani seina cho akayo ndinisa kibeti kiba kibeti ki nundo etabia moka please kwitene etikila kondo wa kunzovia nye na ndungi nundu nde kwenda kukonfronti ando kondo wa muka number 2 nde kwenda conflict nundu no konfronti mundu kamwa numweka nae lakini akili ni akuona ale akuwa na ao menani be kwithi wa kithoko na kithoko wale wakia avuka indi Sara itumi wanai wesi mundu ta Avalaamu wewia nundu na kwavukia nundu ningu mena confrontation na ningu mena conflict na ngiathuka utumike nai njisi waelongele wata na umba ikikalimwe ukikitekeli kilunguni ki na verse 20 aya praise the Lord wena Biblia asifiwe Yesu enda chapter 12 chapter 12 nduka stress we are together na kindi ngwiti andeni wa YouTube nikenda wati mosmos tavia your friend ona wa thamyo nobona ndeto siangai praise the Lord na indi the Bible says Salai muka wa Avalaamu ndamo sia yasiana chomwewa na ke Salai aena mundu muka muthukumi mwetu mu Misri sito yake eta wata indi tuemwendi eta wata na Salai amwe Avalaamu sisia yu yoba nonzi endikasia ningu kwisuba indi likakwa muthukumi waku mwetu no kwithiwa ngosa siana siake abo kwanzisie pena mundu manawa Avalaamu mundu wambe Avalaamu ena kabakube miaka 80 na 90 na ndaa kunwa ningoni kwithwa mukanda ikata ndasia hivi ndavyo mundu muthwi Avalaamu aena otomi na aena haki ya kwiyosia akame anonduna lakini osete na niwe onate osia ni wona kakana Avalaamu ena kamuthemba kapu yaniwa
kilunguni chucha vivutini nitukona aitabia Yehova nyenduka nyenene anewe ni Eliasali muthukumi wakwa atwike ikithathi thakwa na Yehova imwe aiye ngonenga mwana waku mwene na indi kilungu kina bayambe I think ni 17 aitabia Yehova nini anewe ni Ismailu atwike muthuku atwike ikithathi thakwa na Yehova akimwe aiye nondo Avalaamu ni mundu muyanie na nondo ni mundu muyanie sisi ondo kweka nde ile ela mukawa mutabise likamwetu niyo ndalea ni walikile na inde ela walikile ela walikile mandiko manga imasya mundu muka kali aza ivu na mbyo kuthia muka Avalaamu na muka Avalaamu sisi ondo wekie amwi Avalaamu uthuku wakwa withiwe kwao ega ni umuthi amwi ashirwa behind me Satan uthuku wakwa withiwe wakwa are we together ni kweli wa mundu muka u ila wonye ebu ni wambuthisie methoni make ningunengete muthukumi wakwa mwetu verse 5 ningunengete muthukumi wakwa mwetu kithuini chaku na thila wonye kana ebu ambuthia moko ni methoni mao make Yehova nasi lekati wakwa nao edwa ni ume maka kawaida mundu ume edwa okililie ndeto na wasya kimwya mbona nuwe unamunenge mundu mkawe ba lakini Avalaamu ndio nena undo in fact the Bible says hindi Avalaamu amwe salai sisia muthukumi waku mwetu kwako ni kwao aini kulo nithi mundu mokausu sala ni wamwiki akali nesaka nani wamwiki nai the Bible says na salai amuthinia nake akia au mambe godhiu wake kila kiliomo chana mwai Avalaamu ndete muno kuthokwana nandu ela mundu mukawo kililie teta Avalaamu avindisie ka anondo no kumena kithoko amya ondo kwenda kwika ikata ika nondo ndekwenda kuthokwana na muka oesi muka atondo twisi ena makosokoso na uti wayambe ona kilungu kiyaki bayambe chapter 21 ela mundusu Isaka wesio siawa the Bible says Sarah amutabisie mundu muka ulunja lakini Abrahamu weza kwithia ndete kila ulunja mundu muko nundu ena kana mandiko mangi masena undusu wa muthinya muno kitumi na tuikona akinena nyana muka otondo na mutabia Avalaamu ndenda kunena nyanandu mundu nonene na mundu naka leo kwetekela na mwitho kwana therefore ndenda kuthokwana na chao nandu naindi mwishowe mundu mukalungwa mundu Avalaamu ndendete kithoko mundu asumetu manisi hata yulu Avalaamu umuthi you know wamuke praise the Lord kutetwezela kundu kwasa azifiwe Yesu Kristo mundu asumetu elesi hata yulu Avalaamu mundu wambe watondo naambiana kwasya Avalaamu ni mundu wene especially mkalile wake na Loto ni mundu wene thingi muno na yulu wa ene akithaena mundu akithaena museo usio wa kwilea we mwene na ithanda cia ngoni kenandu mekenesa unfortunately ndini wa kula kuthanda cia ngo aitumi wa chao nai praise the Lord tuona akana Avalaamu ni wendete muno kusesea andu wangi kumasesea in fact ondo weke kondo wa Loto no woneke kondo ola mundu muka akienda maikalungwe so ini mundu wendete muno kumasesea na kumesuvania andu wangi undungi wiyulu wa ndondo tuona Avalaamu ni mundu wendaya na mabindamwe ndaya yake thisa otweka wia icho kitumi balao na Abimeleki mali kile mutwano ni wake nondo bambana kwetha nuko makia mandiko mange ni motonya ndendete kunena nyanando
nundu numenete kithoko, numenete conflict, na nundu numenete kithoko, na numenete kunenania na andu, nuko vakwathuka nikenda andu athuku makamulikila na kumuthinia,